Ecco. Tak tak tak. Şey diyeyim ama. O derece tığıyım ya. Bəbin selim dostlar sitemen bir gemen dayılın kalaysınlar. Çö tam jitel. Ne oldu? Kapçı bilmiyatsan. Ne jibri kapçı dostlar. Amna jibri kapçı. Ne jibri min tatu aldım. Jende dostlar. Mineki min sitemen. Ne ekki. Bopsin. Mineki karandı dostlar. Min jinağandıklar. Mui boynan. Kopsin. Мынандай зат бар менде короче мына жерге достар мен зат сатып алып мына жерге егін егетін боламын достар короче деп сквад мінекей осындай жер сатып алдым егін егіп короче бизнес жасаймын толтып мынаның бәрі огород болады деп сквад мына жерлерге қазып мына шөптерді алып тастау керек достар так мен үйге барып кірейік алып келейін достар давайте арнаға 25 мың подписчикке жеткізіп тастайық давай дәл қазір тіркеліп кетейікші 25 мыңға аз ақ қалды. Так, мен бар лопата алайын. Так, ана жақта мотыга бар. Все, короче, лопата жетіп қалады, достар. Так, так, так. Тез-тез барайыннан жинама қойсам болады енді. Мына жаққа өзімдікін істеп алайын, потом олардың шаруасын шешетін боламын, достар. Так, мынаны жауайық. Давай, кеттік, достар. Жинайық. Так. Так, так, так. Мынаның бәрін жинап тастайық, достар. Короче, деп сквотына қазір жерлер. Е-мое, қазу керек бәрін. Так, мынаның бәрін жинайық. Давайте лайктан басып отырыңыз достар. Так, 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 мен бәрін жинап шығамыз. Так, так, былай ойбай мына жер қазылып кетті. Так, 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 былай былай жинап шығайық. Так, мына жақты да. Так, өзі мыналарды қазып кете берейікші. Бәрі соларды алып тастау керек. Так, еще достар мынау өз өзімен қазылып кетіп жатыр. Мен деген қазып отқан жоқпын. Өз... Ей! Тоқташ! Нем бұл? Оларды бәрін алып тастайын. Достар ебан аңғарыңдар. Чего? Мынаны да алып тастайын. Не мынау? Так мыналарды алып тастайын достар көрсетемін. Аңғарыңдар. Заттары мынау бар мынаның бәрін қазайықшы тоқташы. Мынаны қойып шығайын да. Бетіне шөбі шығарыпсын. Так мына жерді бүйтіп былай ашайын. Чего? Достар мынаны қараңдар мынау сұндық қой ә мынау сандық мына жағын қазайын мынаның бетін ашайыншы так иә достар мына жер сандық тауып алдым бүйкейінші мына жердің астынан чего так қайсы ашып көрейін так е мойнау достар жердің астында тұрып жаңбырдан кейін қатып қалған ғой қай жылдан бері сақталып тұр так қазір лопатамен ұрайын мә все достар сындырдым мына ашылатын жерін так шайын достар қазір күтің мынаны лақтырып тастайыншы бері қой мына мусорларды так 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 ойбай қайтадан алынып жатқан несі былай лақтырып тастайын достар все так мынау ашылды қазір қараймын достар не бар мына жерде чего кубик рубик дейді қайсы достар мына кубик рубик бар мына жерде мынау не сандық достар мынаны қараңдар үш жерінде мынандай заттар жатыр қайсы тағы не бар бекен де достар мынаны қараң так оторванный ой анау адам мынау адам құлағы ма ойбай емай лақтырып жібердім ананы жат мынау достар мынау адам құлағы ма жат мынау ойбай емай не сандық мынау так бумажная корона дейді жат мынау хоп хоп қайсы ой емае достар мынау бамжар қағаздан жасалған зат қой корона ойбай кубик рубик лақтырып жіберіппін ғой қайсы тағы не бар достар мына екіншісінде не бар екен тағы так аметист дейді кулон рубин қайсысын алып көрейінші мұндай заттар ғой достар мынау бағалы қымбат тұрады мыналар так мынау сақтап қояйын бұлардың да қымбат так венок из листьев дейді достар мынаны қараңдар быт шығып жатқан жапырақтардан істеп алған ба біреу тоқташы мен түсінбедім жалпы мыналар қайдан тұр мен мына жерде е мое так новогодний айтпақшы достар жаңа жыл келе жатыр мына қараңдар мына жерде мынандай зат бар екен так бандитский маска дейді қайсы көрейін так тун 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 деп па ебал достар мына масканы қараң кішкене көзімді жауып тұр енді қосыншы керек емес так тағы не бар е
Ойбай, мынау ашық па не? Бекен досым, мынау ашық екен. Так, арфа дейді, вальтарона дейді. Қайсы? Че за? Бірдей затты істейді, короче. Так, ну, бір кілт жатып досым, мына кілт. Ненің кілт екенін білмеймін. Машинадікіне ұқсайды жалпы бар ғой. Так, тағы бір кілт мынандай зат. Короче, бәрін алайыншы, сыр емайы созбай. Так, так. Че за заттар мынау беріп тұрайыншы мына қараңдар осы мынауын зат екен бір дұрыс жерге қою керек енді дерзкі зат сияқты лаван жоқ сосын бар осы мынаны қараңдар базар жоқ ондай фонтан так потом мынау енді білесіңдер қазір мұны үйге алып қой жұрттар еба жалпы ала беруге болатын шығар міне потому что менің жерім ғой ала беремін мен сатып алдым ғой ол жерді так мынандай кішкене тиындап алтын ба баскетбольный топ мынандай ңғарын зат сақинаны қараймын достар еба дерзкий алтын ба екен өткізіп көру керек так мына бәрін салып қояйын достар мен короче бәрін салып тастаймын да барып ана екіншісін қарайыншы еба базар жоқ заттар тауып алдым ғой жер сатып алып а құлақтан басқа енді так мында смокинг дейді қайсы киіп көрейін серьезный люди достар мынаны қараңдар смокинг кішкене мен семіз қылып көрсеткен керек емес так баннер дейді баннер қайсы қойып көрейін достар баннер дейді так в течение 10 секунд нажмем пкм чтобы в руках установить кнопку дейді қайсы достар көрейін қайсы басып тұрмын ғой 10 секундтың ішінде пкм басып тұр дейді не қылды не зат мынау вообще е қойсыншы достар так тағы да высокая лампа дейді қайсысы көрейін стим а істемейді ғой мынауын так usb флешка роткон еба досы мынау флешка бар мынаны бүгін ноутбугыма тығып көремін мынау ондай дабірне знактың бірдеңесі тұр так тағы не бар рогатка дейді достар ебанан ғой рогатка бар кішкене бірдеңе алып алып рогаткамен атуға болады фок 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 так мына немен аты сынтрезубец бар екен ондай бұл майнкрафттың негізі жаңа версияларында қосылған зат так тағы айтпақшы достар мен сіздерге қайтадан айтамын бұл майнкрафт 1.12.2 версиясы если че компьютерге арналған так мынандай бірдеңе зат мынау мынау не достар мынаны қараңдар мынандай зат көрдіңдер ма майнкрафтта редсонға ұқсайды жалпы сыртынан бірақ көк түсті так мынаны қараңдар мана қағаздан жасалған еба ана затты қараң коронаны достар дерзіккен а маған әдемі тұр шешіп тастайын мындай бір волшебный палочка тауып алдым қалай жасайтын ол білмеймін бір сиқыршының заты еба достар мынаны қараңдар не тауып алғанмын так ол таза кристалл ғой ешкім көрмеді кристалл достар ана кристалл деген өте қымбат мына бәрін алып алайыншы сұмдықтарды алып кете алмай ма алып кете алмаймын десе бұған кирка керек мынауын зат мылтық достар мылтық тұр мынаны қараңдар мылтық жатыр еба мынаны қараңдар оқ жоқ менің ішінде так мынандай бір костер костер короче потом мынауын зат о мына суретті қараң достар сурет ішінде так тағы не алдым болды ма мына жер сұмдықтарын кейін алып алармын мына жерді көміп тастай не жетел ештеңе көрмедім давай кет менің зонам достар мына кілтеп кеткенге все кіре алмайды ешкім почти секіріп міне алмайды мына жерден қараң міне мына жерден мен даже секіріп міне алмаймын жетелдеп ешкім міне алмайды все азап жоқ заттар тауып алдым жалпы мына мылтық ұнап тұр маған мынаның оғын тауып алсаң дерзкі сияқты все үйге барып салып қояйын достар базар жоқ огород істеймін деп е мое видеода распаковка болып кетті ғой достар короче онда осымен видеоны аяқтаймын мен қазір кішкене жерді дұрыстап алып ана жерге огород деген мынандай заттар таптым короче сіздермен болғанмен дайлин короче давайте мен пока что кубик рубик ойнатып тұрайын короче давайте